nuko se mwari muzi ko burya amabuye y'agaciro ya Congo mu minsi iza ashobora kuzajya atunganyirizwa mu Rwanda? Iyo ni inkuru y'ikinyamakuru cyitwa Letazi cyagize gutya kiracukumbura. Turaje tubigarukeho. Hanyuma South Africa abasirikare barigoma, murabizi ko ari abasirikare bari gutaha ba Sadeke, nako hari ibitwaro biri gutaha. Mu gihe ibitwaro biri gutaha rero abasirikare bari kwigaragambya bavuga ngo kubera iki intwaro ubundi zitaha mbere y'uko dutaha. Ubwo Afurika y'Epfo nayo nuko irimo irisobanura ivuga yuko ngo abasirikare bayo bataheze igoma. Ngayo nguko ayo namwe mu makuru rero tugiye kugarukaho. Nguhaye ikaze, niba warakoze subscribe reka ngushimire cyane. Hanyuma niba utarayikoze nawe sinagushimira, ariko nanone ntago nakugaya, ariko byaba byiza uyikoze kugira ngo tujye tubana mu makuru atandukanye. Reka duhere kuri iyi nkuru. Letazi ngo yagize gutya igacukumbura ivuga ko amabuye y'agaciro ya Congo ngo ashobora kuzajya yoherezwa gutunganyirizwa mu Rwanda. Amakuru yizewe agera ku biro ntaramakuru by'Abongereza Letazi akaba avuga ko amabuye y'agaciro ya Congo yitwa tungstene na tantalumu n'iyitwa tin ngo Kinshasa yashinje u Rwanda kuva kera kuyacukura mu buryo butemewe n'amategeko, ariko aya mabuye ashobora kuzajya yoherezwa mu Rwanda mu buryo noneho bwemewe n'amategeko kugira ngo atunganywe hakurikijwe noneho amasezerano y'amahoro arimo kumvikanwaho ahagarikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kinshasa ivuga ko gusahura ubutunzi bw'amabuye y'agaciro ariyo nyirabayazana y'amakimbirane hagati y'ingabo zayo n'inyeshyamba za M23. Ikavuga ko zishyigikiwe n'u Rwanda hano mu burasirazuba bwa Congo, ndetse zakajije umurego kuva muri Mutarama. Igashinja ku Rwanda kwinjiza amamiliyoni mu mirongo y'amadolari y'amabuye y'agaciro anyuzwa ku mupaka buri kwezi kugira ngo agurishwe mu Rwanda. Washington rero cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zifuza ko aya masezerano y'amahoro hagati y'impande zombi azashyirwaho umukono muri iyi mpeshyi, aherekejwe n'amasezerano y'amabuye y'agaciro agamije kuzana amamiliyaridi y'amadolari y'abashoramari mu burengerazuba muri aka karere, nk'uko Masadi Bulosi akaba umujyanama mukuru wa perezida wa Amerika ariwe Donald Trump muri Afurika yabitangarije ikinyamakuru Letazi turi gukesha iyi nkuru. Ni mu gihe kandi mu cyumweru gishize abinyujije ku rubuga rwa X yavuze ko Amerika yatanze umushinga wa mbere w'amasezerano ku mpande zombi, nubwo ibi yabikubiyemo bitatangajwe byari bikubiye muri ayo masezerano. Ikindi, abadiplomate babiri ndetse n'umukozi umwe w'umuryango w'abibumbye bamenyeshejwe iby'aya masezerano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangarije Letazi ko iyi mishyikirano ishobora gutuma amabuye y'agaciro acukurwa kuri ubu mu buryo bwa gakondo mu burasirazuba bwa Congo, ndetse ayo mabuye y'agaciro akazatunganyirizwa mu Rwanda, ndetse akaba ari naho agurishirizwa. Umwe mu badiplomate rero yagize ati igitekerezo cyabo ni ukuvuga ngo Washington kiroroshye, niba u Rwanda rushobora kungukira ndetse no kungukirwa n'amabuye y'agaciro ya Congo binyuze mu kuyatunganya, ntabwo ruzongera kugerageza kwigarurira umuturanyi warwo no gusahura amabuye y'agaciro ye. Naho kuri Congo rero inganda zizongera amafaranga yinjira, ziteza imbere gukurikirana inkomoko, kandi irwanya imitwe yitwaje intwaro itunzwe n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Umuvugizi wa guverinoma rero muri Congo kandi umaze igihe kinini avuga ko bashaka kuva mu kohereza mu mahanga amabuye adatunganyije ndetse no kuyatunganyiriza mu gihugu. Ibi bibazo yabibajijwe, yasabye ko byabazwa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, ariko nayo ntiyasubiza ibi bibazo. Umwe mu bayobozi bo muri Congo rero utarashatse ko amazina ye atangazwa yavuze ko nta bufatanye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro bushobora kubaho ingabo z'u Rwanda ndetse n'abo bakorana. Avuga M23 igenzura uturere twinshi kuruta mbere hose mu burasirazuba bwa Congo batavuye muri iki gihugu. Uyu muyobozi yavuze ko u Rwanda ruzakenera kandi kubahiriza ubusugire bwacu kuri buri kintu,
harimo n'amabuye y'agaciro. Naho u Rwanda nk'uko Reuters ikomeza ivuga ngo imishyikirano ishobora kuzana amafaranga menshi ashobora kurusha gusukura ibyari urwego rutemewe mu bukungu bwarwo. Naho Amerika ku ruhande rwayo bizayifasha yo n'abafatanyabikorwa bayo kugera ku mabuye y'agaciro ya Congo yacukurwaga ku bwinshi n'Ubushinwa. Ubwo Amerika n'Ubushinwa mu ntambara tayari. Hanyuma rero umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko mu itangazo ryashyizweho umukono i Washington mu kwezi gushize, Congo n'u Rwanda byiyemeje gushyiraho uburyo bwo gukurikirana icukurwa ry'amabuye y'agaciro mu mucyo kuva mu birombe kugeza aho atunganyirizwa, buhuza ibihugu byombi ku bufatanye na guverinoma ya Amerika ndetse n'abashoramari ba Amerika. Ibisobanuro birambuye rero ku gipimo cya nyacyo cy'ishoramari ndetse n'uzarikora kugeza ubu ntikiramenyekana, ariko Masad Boulos we yatangarije Reuters ko mu cyumweru gishize ko abo bayobozi ba Amerika bakoranye inama n'abashoramari bo muri Amerika byibura bagera kuri 30 ku bijyanye no gukorera ubucuruzi mu Rwanda mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, harimo n'ibikorwa byo gutunganya aya mabuye y'agaciro. Ubwo niba mwumvise neza, aba bashoramari ba Amerika ntago bazagenda ngo bashinge inganda hehe muri Congo, bazaza bashinga inganda mu Rwanda bajye bahatunganyiriza amabuye y'agaciro banayahagurishirize. Uko nguko ubwo mumenye ko ari uko mapu zimeze. Hanyuma rero reka tujye noneho ubwo turi muri diplomasi. Afurika y'Epfo mwabantu mwe murabizi ko mbakunda cyane. Afurika y'Epfo ngo iri guhakana amakuru avuga ko hari abasirikare bayo baheze muri Congo. Muti biteye bitereba. Igisirikare cya Afurika y'Epfo SANDF cyavuze ko kuvana abasirikare bacu mu butumwa bw'umuryango w'iterambere ry'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu butumwa bwiswe SAMIDRC ngo bikomeje kandi bikurikije gahunda, nyuma y'amakuru avuga ko abasirikare ba Afurika y'Epfo baheze mu burasirazuba bwa Congo kubera kubura imodoka zihabavana. SAMIDRC irangije manda yayo ku itariki ya 13 Werurwe mu nama idasanzwe abakuru b'ibihugu 16 na guverinoma bigize SADC. Uyu muryango wavuze ko ingabo zagombaga gutaha zerekeza Ichato muri Tanzania ku birometero 500 uvuye i Goma na Sake mu cyiciro cya mbere. Hanyuma rero raporo yo mu mpera z'icyumweru yanyujijwe mu kinyamakuru cyitwa City Press yavuze ko transport yasezeranyijwe ku basirikare itabonetse kubera kubura amafaranga yo kwishyura bisi zavuzwe. Nk'uko amakuru ya mbere yageze kuri iki kinyamakuru bitangaza ngo ubwikorezi bwo mu muhanda ntabwo bwagize ingaruka ku bakozi gusa, kuko gahunda yo gutaha bigaragara ko yahindutse. Hanyuma rero abasirikare ndetse n'abafasha b'abasirikare bagombaga gukora ikirometero 250 berekeza ku kindi kibuga cy'indege ku munsi utaramenyekana. Ngo ni ukubera ko ikibuga cy'indege cya Goma cyari cyaratoranijwe mbere nk'azahagurukirwa bano basirikare ndetse n'ibikoresho kitigeze gitunganywa ngo kibe cyatangira gukoreshwa. Umusirikare mukuru wa Afurika y'Epfo rero yagize ati, ikibazo nuko turi mu mwijima rwose mu gihe tubona gusa uburyo ibikoresho bigenda bigabanuka ariko ntaho tujya. Uyu yavuze ko intwaro zo zamaze gucyurwa bigatuma benshi bumva ko imbunda zaba ari ingenzi kuruta abashyize ubuzima bwabo mu kaga. Yavuze ko ingabo zigaburirwa rimwe ku munsi kandi bishingikirije imbabazi zo kuticwa n'inzara. Anaburira ko hashobora kwaduka imyigaragambyo ishobora gukorwa n'abasirikare niba ibintu bidahindutse ngo bijye mu buryo. Nyamara urubuga rwitwa Defense Web ngo rwumvise ko gahunda ihari ikiri yo kubanza gucyura ibikoresho byose, kandi ngo ibi birakomeje, aho hafi 1/2 cy'ibikoresho bya SANDF byamaze kuvanwa mu burasirazuba bwa Congo, ndetse ibikorwa bya mbere byo gucyura abakozi byo ngo bishobora gutangira mu cyumweru gitaha. Gusa kandi nta kigaragara nk'ikibazo cy'amafaranga kuko SADC itera inkunga ingendo zose z'abakozi. Ibi ngibi nibyo SADC yo iri kwirebuza.
hanyuma iki gisirikare cyangwa se SANDF yavuze ko imyiteguro y'ibikoresho yo gucyura ingabo n'ibikoresho ikomeje kugenzurwa ndetse no guhuzwa n'umuryango wa SADC, aho umuyobozi w'ishami rishinzwe itumanaho mu gisirikare witwa Rio Admiral Junior Grade akaba yitwa Prince Chabalala yagize ati turongera kwizeza abaturage ko abanyamuryango ba SANDF bose boherejwe muri ubu butumwa bafite umutekano ndetse bagemurirwa bihagije kandi bakomeza kwakira amafunguro yabo ya buri munsi ndetse n'iby'ingenzi. Nta munyamuryango rero wahaheze cyangwa se ngo abe adafashwa. Hanyuma rero ngo nta raporo ivuga ko niba ibindi bihugu byatanze ingabo muri SAMIDRC birimo Malawi na Tanzania biri mu kebo kamwe na SADC nk'abatangije ubutumwa ndetse no kuburangiza, ngo nabyo byaracecetse ku bijyanye no kuvana ingabo muri Congo. Amakuru ya nyuma yaturutse mu muryango kuri SAMIDRC nuko itangazo ryawo ryo ku itariki ya 31 Werurwe nyuma y'inama ku mutekano muri Congo bivugwa ko ibikoresho by'igisirikare cya Afurika y'Epfo bizoherezwa mu gihugu mu bwato buzava i Dar es Salaam hafi y'ibirometero 1200 uvuye ahitwa Chato, mu gihe ngo inkuru yandikwaga ngo nta kimenyetso cyerekanaga aho cyangwa igihe ingabo za Afurika y'Epfo zo zishobora kuzahagurukira zerekeza mu kigo gisezerererwamo abahoze muri iki gisirikare kiri ahitwa Ideblugi mu nkengero za Bloemfontein, ubwo aho ngaho ni muri Afurika y'Epfo. Muri make kuri iyi nkuru ya Afurika y'Epfo, abasirikare bari muri Congo ndetse n'imiryango yabo iri muri Afurika y'Epfo baracyafite impungenge z'uko harimo harataha ibikoresho, nyamara abana babo bashyize ubuzima mu kaga, bo bakaba bari gusigara hano i Goma aho bavuga ko babayeho nabi kuko ngo barya rimwe ku munsi. Nubwo igisirikare cya Afurika y'Epfo kiregura kivuga yuko ngo abasirikare babayeho neza, ngo bagemurirwa ngo ibyo kurya bihagije, nyamara abari imbere n'indani bakaba bavuga yuko babayeho nabi ndetse mu buryo bukomeye. Nayo makuru nari nkuzaniye. Naho ibyo mu y'agaciro ya Congo birirwaga bavuga ko u Rwanda ruba rwagiye kuyasahura, ngira ngo mwabibonye ko n'undi abashoramari ba Amerika bagiye kuza hano, bamara kuza mu Rwanda bakahashinga inganda, n'ubundi ngo ya mabuye akajya atunganyirizwa hano mu Rwanda ndetse akanagurishirizwa hano mu Rwanda, ariko mu buryo noneho bwemewe neza, hanyuma na Congo rero nayo ikabyungukiramo. Ngayo nguko ayo niyo makuru nari nkuzaniye arimo aravugwa mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari n'u Rwanda ruherereyemo. Reka ngushimire cyane, ngusaba gukora subscribe. Wowe wayikoze reka ngushimire cyane, nawe utarayikora sinagushimire ariko nanone sinanakugaya, ariko wikubita agashyi biminjeremo agafu, ukore subscribe ubundi nyabona tujye tubana mu makuru atandukanye. Reka mbabwire ngo ndabakunda cyane, tuze kugaruka amakuru yo ni menshi uyu munsi, inkuru zirimo ziramira izindi. Ndaje nkubwire ibya Yesu ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo. Umuhanzi bita Silas yagize gute atabwa muri yombi, yazize iki? Amakuru ni menshi, ufite amakuru ya diplomasi. Tanzania bahagaritse gukoresha X kubera iki? Ibintu byakomeye. Amakuru ni menshi, turaje tujye mu minembwe urugamba rwakomeye. Ndaje mbajyane ku kibuga cy'imirwano n'umwoga twamo. Ndabakunda cyane, dusubire mu kanya mu yandi makuru.